Assalamu alaikum. J'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا غاية. اليوم قررت أني نكمل معكم la révision. Donc aujourd'hui, j'ai décidé de passer aux productions écrites. صح؟ اليوم دونك أنا كي نتوما قلتوا لي أستاذة خاصنا مواضيع ماشي مواضيع خاصنا دي تكست على لا فيولونس. دونك أنا كنت قادرة ندير هكا فيت des textes, نعطيكم des textes modèles sur la violence. Mais moi je veux pas ça. ماشي كل خطرة أنا نسعفكم وندير لكم خاطركم. أنا ماذا بيا نعطيكم كيما نقولوا des astuces وكاع طرق يعاونوكم حتى ولو حتى من بعد تطلعوا ليسي اكسيتيرا وباش ما تكونوش كوم دي روبو. انا ماذا بيا صح تحفظ هكا كلكو مو كلكو تروك اكسيتيرا لو شون ليكسيكال دو لا فيولونس وي صح باش تحفظ كاع وضعيه كامله دو ا ا زد. moi je suis contre ça. Donc vous allez me suivre. Dans la première partie on va voir je vais vous donner des astuces comment réussir votre production, et dans la deuxième partie vous allez voir un modèle de texte sur la violence. Suivez-moi. Alors, comment réussir sa production écrite? Donc, la première des choses, je dois lire mon sujet plusieurs fois. Et je dois souligner les mots-clés. On a déjà parlé de ces mots-clés. Ces mots, ce sont les mots que j'ai compris, et ce sont les mots qui vont m'aider à comprendre la consigne. Qu'est-ce que je dois faire, de quoi je vais parler, etc. La deuxième des choses, je dois trouver le thème et le type de texte à rédiger. Donc après avoir lu mon texte plusieurs fois et après avoir souligné les mots-clés, ces mots-clés-là vont m'aider à trouver le thème, c'est-à-dire le sujet, de quoi je vais parler dans ma production, et le type de texte à rédiger. C'est-à-dire mon texte, est-ce que je vais rédiger un texte narratif? Est-ce que c'est un texte descriptif? Est-ce un texte argumentatif? Etc. D'accord? Pardon. La troisième chose, je dois noter sur le brouillon tout le vocabulaire en relation avec le thème. Là, je vais devoir parler en arabe pour vous expliquer, parce que c'est une astuce que j'utilisais depuis toute petite. D'accord? دونك انا كي كنت صغيره كي يعطوني سوجي كيما هاك نحكم لو برويون تاعي، يعني بالعربيه تقول المسوده، ونكتب نكتب كاع لي مو لي يجوني في راسي، كاع لو فوكابولار. سيتادير انا كي نقرا التكست تاعي نقرا لي كيسيون دو كومبريهنسيون دو ليكري وكاع نقرا تاني لو سوجي دو لا برودكسيون اكريت ونشوف على واش يهضر. فهمتوا؟ الا كان يهضر على لا فيولونس ندير بلي راه يهضر على لا فيولونس، نديرها في بالي. alors je suis en train de répondre à mes questions de grammaire etc. راني نجاوب على الاسئله تاع لا كومبريهنسيون دو ليكري، اسئله المتعلقه بالنص، او ميم طو راني نكتب كلمات هكا، الكلمات اللي نعرفهم اللي يبانوا لي، ستادير الكلمات كيما يقولوا لي جوني ديريكتومون في راسي. باغ اكزومبل يعطوني لو تيم لا فيولونس، هي نكتب لي باينين باردون جو ميكسكوز، نكتب فيولون، نكتب باغ اكزومبل كو دو بيي، فرابي، صوالح لي باينين اللي نستعملوهم دائما، هادو اللي ما يحتاجوش تفكير بزاف، سادير لي تو سويت لي راهم في راسي اون تيت جو في لي ماركي. داكور؟ ومن بعد كي نوصل لا برودكسيون تاعي تما نزيد نتعمق ونقعد نزيد نخمم كلمات واحد اخرين. Mais je dois, avant d'organiser mes idées، قبل ما نكون الجمل تاوعي والافكار وكاع يليق يكونوا عندي هادوك لي مو، نليق نبدا بلو فوكابولير، سي تري امبورطون. فوالا هذه هي. Je m'explique pourquoi je dois noter le vocabulaire, pourquoi je dois pas noter des phrases directes. Parce que هذه تعاونك انت ما تنجمش تكون افكار، سورتو لي مساكين ضعاف في اللغه، ما يقدرش يكون افكار جمل هكا ولا يجوه الافكار اذا ما يكونش عنده كيما نقولوا كلمات. لي مو هما لا باز، الا ما عندكش الكلمات باش غادي تكون الفكره تاعك.
فهمتوني. Donc c'est très important de faire ça. Il faut noter sur le brouillon tout le vocabulaire en relation avec le thème. La quatrième chose, je dois bien gérer mon temps. Donc la gestion du temps est très très importante. بالعربية يليق نعرف نسير الوقت تاعي. Je dois laisser la moitié de la durée d'examen à la production. يليق نخصص على الأقل نصف مدة الامتحان لا برودكسيون الوضعيه. فهمتوني؟ دونك هذا الخطا اللي يوقعوا فيه بزاف التلاميذ خاصه منهم الممتازين. يقول لك انا تالمو عنده ثقه في روحه تالمو il a confiance en lui, il se dit je vais laisser la production pour le dernier quart d'heure ou bien la dernière demi-heure. يخلي لها نصف ساعه ولا يخلي لها 20 دقيقه. يقول لك قادر انا في 20 دقيقه نكتب، انا نعرف انا فيت هي لا ما كاش منها. الا بغيت تدي النقطه الكامله اللي قد تخلي نصف مده الامتحان لا برودكسيون اكريت. هاد لاستيوس، هاد الطريقه انا كنت نتبعها من ملي كنت صغيره حتى كملت مشواري الدراسي. هذه هي. Et là on passe à l'application parce que parler sans appliquer c'est comme si on n'a rien fait. نهضر بلا ما نطبق كشغل ما درنا والو. دونك نفوتو للتطبيق. Donc là je vous ai ramené plusieurs sujets. بغيت نشوف معكم vite quelques sujets sur la violence. هنا juste باش تعرفوا باللي il y a beaucoup de types de violence. هذه juste على les élèves اللي طلبوني قالوا لي أستاذة خاصنا تعطينا دي تكست نحفظوهم على لا فيولونس. هي ما كاش منها. شوفوا تشوف معايا ومن بعد نفهم. La violence est désormais un phénomène qui prend de l'ampleur dans nos établissements scolaires. Déjà là, il y a le mot établissement scolaire. D'accord? Rédige un texte dans lequel tu donnes 3 causes de ce phénomène et proposes une solution pour mettre fin à cette forme de violence. Donc, dans ce texte-là, on doit parler de la violence dans les établissements scolaires. هنا غادي نهضروا على العنف بصح في المراكز التعليمية، في المدارس، في الثانويات، ماشي في الاستاد ولا ضد المرأة ولا ضد الأطفال. فهمتوا؟ Le deuxième sujet, la violence contre les femmes a des effets négatifs. Déjà, ça parle de la femme. Rédige un texte argumentatif. Non. Ça, c'est bon. Donc, ça parle de la femme. Et le troisième sujet, on va voir, il parle de quoi? Le recours à la violence, bagarre, agression, insulte, irrespect est devenu un comportement banal, presque normal dans nos collèges. Donc les mots-clés ici, c'est la violence et collège, madaris ou l'unf. Ce phénomène inquiète beaucoup les parents et les professeurs. Pour lutter contre ce phénomène, ton établissement organise une journée porte ouverte, etc. Donc voilà. Donc on sait à partir de ces mots-clés que l'on va parler de la violence dans les collèges. Le dernier sujet, lors de la récréation, ton ami et toi avez assisté à une scène de violence. Un élève a agressé un autre sans aucune raison. Tu as été choqué par ce comportement violent, tu décides d'en parler avec ton ami. Dans un dialogue, donne ton point de vue concernant la violence à l'école en utilisant un verbe d'opinion et 2 arguments pour appuyer ton avis. Alors après la lecture de tous ces sujets-là, qu'est-ce que l'on remarque? On remarque que les textes que l'on doit rédiger ne parlent pas de la même chose. C'est vrai qu'on doit rédiger un texte sur la violence, mais quel type de violence? هذه دونك غير باش نفهم les élèves التلاميذ اللي قالوا لي أستاذة عطينا un texte على la violence نحفظوه باش نحطوه ديريكت في باش إلا طاح لنا في l'examen un texte sur la violence نحطوه. انت بصح ماكش عارف على واش غادي يعطولك. Est-ce que tu dois rédiger un texte sur la violence à l'égard des femmes ou bien contre les jeunes ou bien contre les enfants dans les stades, dans les collèges. دونك انت ما تنجمش تحفظ ما سبحان الله تحفظ بصح دروك غادي نعطيكم اون استيوس. هبلتكم اليوم بكلمه بلو مو استيوس. نعطيكم une introduction et une conclusion تجي على كاع هاد les sujets. D'accord? شوفوا معايا هنايا. La violence est un phénomène. نجمو نديرو phénomène, نجمو نديرو un fléau social.
معناتها آفة اجتماعية. dangereux في بلاصة dangereux. néfaste هذاك لو مو entre parenthèses الكلمة اللي دايرتها بين قوسين هذاك يعني نفس المعنى. معناتها يا إما دير هذيك الكلمة ولا هذيك الكلمة اللي بين قوسين. d'accord pour la société tout court. صح. alors si vous utilisez cette phrase comme introduction tout court c'est correct. Mais si vous voulez ajouter quelque chose, par exemple, vous avez compris de quoi ça parle, عرفت باللي راه يهضر على la femme ولا les jeunes ولا les enfants. راكم شايفين هذيك لا فلاش مالا تما تكتب la violence à l'égard des femmes معناتها la violence ضد المرأة ضد النساء. d'accord. la violence à l'égard des jeunes la violence هي العنف ضد الشباب. ولا بغيت ولا كان التكست يهضر على لي ستاد وكاع هنا ما نقولوش اليغار ما نقولوش ضد الشباب باسكو هذه بين الشباب دونك نقولوا entre les jeunes la violence entre les jeunes بين الشباب العنف بين الشباب. ولا كان يهضر على لي enfants la violence à l'égard des enfants à l'égard هي contre هي ضد. فهمتوا؟ بون وإلا ما فهمتش كاع الدعوه بانت لك فلو ما عرفتش على واش يهضر صديق ما عرفتش على من بانت لك الدعوه فلو سبحان الله كاين اللي ما الله غالب. بون هنايا عادي تكتب تكتب لا فراز اللي عطيتها لك سي ديجا كوريكت ا 200%. ما تعيي راسك ما والو تكتب لا فيولونس سي ان فينومين ou bien un fléau social néfaste pour la société ou bien pour notre société. Et là, on passe à la deuxième partie de notre texte. هنا نفوتو le développement. العرض اللي هو العرض. هنا على بالكم بلي dans le développement pour les quatrièmes راكم عارفين بلي رانا dans le texte à visée argumentative. d'accord. donc هنا رانا نجاوبوا على هذاك السوجي qui traite de la violence entre les jeunes. هنا غادي نهضروا على العنف في وسط الشباب في الملاعب وكاع. وهنا قالوا لنا طلبوا منا نعطوا لهم دي كوز طلبوا منا نعطوهم 3 arguments وفيهم لي كوز وفيهم دي سوليوشن on doit proposer au moins une solution. فهمتوا؟ دونك هما تاني هنا في لا بارتي دو ديفلوبمون على حساب لي كريتير اللي عطاوهم لك. الا قال لك خطرات يحدد لك خطرات يقول لك غير c'est-à-dire tu dois parler de ce sujet là تهضر على العنف ضد الاطفال وصاي. خطرات يحدد لك يقول لك اعطيني كيما باغ اكزومبل دو كوز اي اون سوليوشن. خطرات يقول لك استعمل اون اكسبرسيون دو بوت سا ديبون. دونك هادوك تاني تسطروا عليهم هادوك تاني دي مو كلي هادوك لي كريتير اللي غادي يكونوا عندهم عليهم دو بوين لي بوين دو لونغ. داكور عليهم دو بوين دون لو ديفلوبمون. فوالا دونك نشوفوا لي زارغومون تاعنا هنايا. d'abord elle cause elle c'est la violence elle cause وهنا اللي راني دايرتهم entre parenthèses ce sont des synonymes du mot du verbe causer. c'est-à-dire تقدر تقول elle cause تقدر تقول elle entraîne ou bien elle engendre ou bien elle provoque. معناتها تسبب تولد. elle entraîne beaucoup de dégâts matériels. ça c'est le premier argument. aussi elle entraîne des problèmes avec la police. هنا في بلاصة elle قادر تقول la violence باسكو ديجا في الاول قلنا elle. مهم ما ديرش la répétition ما تقولش la violence la violence la violence. Le troisième argument enfin les solutions sont multiples comme la prévention et le suivi psychologique. À la place de la virgule on doit mettre et صح. بون هاد لا سوليوشن نجمو نطبقوها على كاع لي تيب دو فيولونس. لا فيولونس entre les jeunes, la violence contre les enfants et la violence contre les femmes. تفكروا هذا حل للعنف. هنا قالوا لنا عطونا زوج اسباب واقترحوا حلول للعنف في وسط الشباب. Donc, le premier argument, le deuxième argument, la violence contre les jeunes, entre les jeunes. Le troisième argument, هذا قادرت نستعمله
les autres types de violence. معناتها إلا كان عندي un texte qui parle de la femme نجم نستعمله ou la violence contre les enfants aussi je peux utiliser cet argument-là ou bien ces propositions, ces solutions. Voilà. Alors j'explique en arabe. Enfin, les solutions sont multiples. أخيرا الحلول كثيرة ومتعددة comme la prévention. La prévention هي الوقاية et le suivi psychologique. Le suivi psychologique هي المتابعة النفسية. donc كما قلت لكم الوقاية والمتابعة النفسية قادر تنطبق على الشباب والأطفال والنساء. Pour conclure, on doit mettre la main dans la main pour mettre fin à ce fléau. J'explique en arabe. إذن خلاصة القول يجب أن نضع اليد في اليد وأن نتعاون لكي نضع حدا لهذه الظاهرة أو لهذه الآفة الاجتماعية. Alors cette conclusion هذه الخلاصة قادرين نديروها في كاع les textes اللي يهضروا على la violence. فهمتوا؟ que ce soit la violence entre les jeunes, contre la femme, contre les enfants, هذه تنطبق عليها. donc التلاميذ اللي عندهم صعوبات في الكتابة qui ont des difficultés à produire, à rédiger, vous pouvez apprendre au moins تكونوا حافظين l'introduction et la conclusion باش تضمنوا على الأقل 3,5 à 4 points dans votre production écrite. Voilà. Passons maintenant aux élèves qui veulent avoir 7 sur 7 dans la production écrite, comme Safa et autres. Alors, vous avez devant vous quelques mots que vous pouvez employer pour enrichir votre production. D'accord? Donc, pardon, vous avez le mot kidnapping. Kidnapping, معناتها اختطاف الأطفال. D'accord? Donc, حنا كي نهضروا على la violence contre les enfants, on peut parler aussi de kidnapping. C'est une forme de violence. La maltraitance هي سوء المعاملة. La maltraitance قادر تقولي على la femme ولا على les enfants aussi les jeunes. D'accord? La maltraitance هي سوء المعاملة. La brutalité c'est le synonyme de violence هو المرادف هو عنده نفس المعنى. brutalité هي القسوة هي العنف. Le choc هو الصدمة. donc حنا كي نهضروا على العنف نهضروا على تاني الصدمة النفسية c'est-à-dire le choc psychologique. D'accord? Vous avez aussi la souffrance. La souffrance هي المعاناة هي الألم. La souffrance physique هي المعاناة ولا الآلام الجسدية. Et la souffrance psychologique هي الألم النفسي. donc الأطفال اللي يتعرضوا للعنف نتائج تكون la souffrance physique et psychologique يتعرضوا لآلام جسدية ونفسية. الآلام النفسية تقعد حتى ويكبروا كاع وهذوك لي سيكل هذوك الآثار النفسية يقعدوا في النفس تاعهم. aussi قلت لكم aussi vous avez la violence verbale. la violence verbale هو العنف اللفظي اللي راه بزاف منتشر. bon la violence verbale هي حاجة صعيبة على la violence physique. bon خلينا قلت لكم أنا دائما نخرج عن الموضوع. vous avez aussi la violence physique العنف الجسدي. هذه تاني هاد الكلمات كنتم على حسب المعنى هادو كاع قادر كلمه تستعملها في لا فيولونس كونتر لي فام لي زونفون لي جون وكاين كلمه تستعملها غير مع لي زونفون كيما كيدنابينغ. داكوغ؟ عندكم لا فيولونس فيزيك اي لا فيولونس كونجوغال. كونجوغال معناتها في الوسط بين الازواج عنف الزوج ضد المراه. داكوغ؟ عندكم لا ريفولت. لا ريفولت سي التمرد. هاد الكلمه على بالكم صاي بديت نخلط. هاد الكلمه نستعملوها ايفيدامون على فهمتوا المعنى تاعها. نقولوا تمرد الشباب نستعملوها الا هضرنا على لا فيولونس دي جون. داكوغ؟ تمرد الشباب لا ريفولت دي جون. vous avez aussi choc. حقا عاودتها 2 خطرات باردون. شوفوا عندكم aussi le mot conflit. conflit هو النزاع. لا بغيتو تهضروا على النزاعات الزوجيه
utilisez le mot conflit au pluriel. D'accord? Les conflits conjugaux. Et vous avez le mot crime, اللي هو الجريمة. Et là, je vous donne quelques verbes qu'on a déjà vus, mais je vais vous rappeler ça. معليش الواحد كيعاود ولا المعلومة. هذه طريقة من طرق التعليم التكرار. صح؟ Donc vous avez entraîne, entraîner, engendrer, causer et provoquer. معناتها يولد يسبب هادو هما. دونك الا بغيتو تقولوا العنف يولد مانيش عارف قولوا entraîne, la violence engendre, cause, provoque, d'accord? Vous avez aussi cette expression prend de l'ampleur اللي معناها بالعربية يزداد تفاقما. Donc vous pouvez dire ce phénomène prend de l'ampleur. هاد الآفة تزداد تفاقما. Vous avez aussi إلا قال لكم عطونا اقترحوا كيما نقولوا حلول. Vous pouvez dire les solutions sont multiples تتعدد الحلول والحلول متعددة. ou bien les causes هما الأسباب. les causes sont multiples c'est-à-dire تتعدد الأسباب. Vous avez aussi la fameuse phrase qui est la femme est le pilier de la société. اللي معناها بالعربية المرأة هي عماد المجتمع. هذه تاني حفظوها تسحقوها تاني. Et enfin, quand vous respectez la structure du texte argumentatif, quand vous utilisez des idées, c'est-à-dire quand vous respectez tout, كيما صفا وجميلة داك النهار ولينا, faites attention aux fautes d'orthographe. ماشي نتوما درتو الأصعب أيا وتروحوا تغلطوا لي في تنساو vous oubliez un S, un accent, vous oubliez la majuscule. Donc il faut faire très attention. وهاد الأخطاء هادو en général وين تديروهم كي ما تحترموش الوقت. دونك هادوك لي 4 كريتير راكم عارفين هادوك ربعة صوالح اللي قديروهم قبل ما ديروا لا برودكسيون تاع lire le sujet, noter, souligner les mots clés, respecter le temps, etc. دونك هذاك اللي تحترموه فهمتوا. الوغ وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله هيكون فاتكم، ان شاء الله تكونوا تبعتوه دو ا ا زد باسكو على بالي كاين دي زيلاف فنيانين ما يبغوش يكرهوا بالخف ينقزوا المراحل يقول لك نحوس غير على لو تكست على فيولونس. هذا ما كان ايا ويراطي هذوك النصائح وكاع اللي غادي تفيده. دونك انا كان قصدي تحسن من مستواك في الكتابه. ما قصديش انا تحفظ ان تكست سور لا فيولونس بي سي تو. بغيتك تتعلم من تجربه تاع استاذه مرت على نفس المراحل وكاع وعلى بالي مواطن الضعف تاع التلميذ وكاع. دونك ان شاء الله يكون فاتكم. نلتقي غدا باذن الله في فيديو اخر. غدواني باغي نحكي لكم على تجربتي في الاختيار بين الشعب العلميه والادبيه. انا كنت بين نارين وغدوه نقول لكم واش خيرت. دونك جو فو دي ا بيانتو ومع السلامه.